أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ربنا إننا مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا وتقبل منا إنك على ما تشاء قدير. وبعد. Azordi, inshallah, mo pe koz lor deziem epizod coronavirus. Deziem epizod, mo pou apel li epizod A e epizod B. Mo panse li pou enn tipe long, parski dan sa epizod la, mo pe fer bann pwin, mo pe avans bann pwin de refleksion pou fer nou reflesi. Dan Koran, boukou plas, Allah dir, "إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. إن في ذلك لآيات لأولي النهى. إن في ذلك لآيات لأولي الأبصار. أفلا تعقلون. إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون." Allah li adres li boukou fwa, boukou plas dan Koran, a bann dimoun doue dintelizans, bann dimoun ki servi zot lespri, bann dimoun ki servi zot akal. Kouma mo ti mansione dan premie epizod, ki nou finn temwagn, nou pe temwagn enn pwisans etonant d'Allah. E sa refleksion la bizin ed nou pou reflesi enn tipe. Enn ayat vinn dan mo latet, dan soura Abasa. Soura Abasa, ayat nimero 33, ayat nimero 35. Kot Allah pe dekrir sitiasion zour Kiyamat. Pe donn enn deskripsion realite Kiyamat, kouma li pou ete. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Quand viendra le fracas, l'humanité s'enfuira de son frère, de sa mère, de son père, de sa compagne et de ses enfants. Sa zour la, sakenn pou okip so prop kes, sakenn pou get limem. Donk nou kapav dir, enn ti kiyamat ki pe travers lor nou. Allah pe anvway enn mesaz kler a bann ki finn transform zot an demi-die. avek zot larogans. Viris korona finn met an eprev bann gran, gran pei, malgre zot devlopman teknolozi. Linkietid, vwar lasikoz ki finn anpar bann dimoun dan lemond. Loksidan, Izrael zionis, finn eriz mir de laont fizik dan teritwar palestinien okipe, dan teritwar okipe de la Palestinn, pou ki zot santi zot an sekirite. Deryer sa miray la, deryer sa mir la, li donn enn ilizion dinvilnerabilite, enn sekirite absoli. Labritalite de lamor, li diskre. Or, sa ti mikrob la, sa ti kreatir mikroskopik la, sa ti kreatir mikroskopik d'Allah, finn vinn pertirb santiman de sekirite. Lakonsians de lamor soudennman invite dan sak fwaye. Ki Allah protez ummat mousalman de sa mousibat, de sa bala, de sa difikilte ki lemond pe fer fas. Viris korona finn koumans dan bann pei lepli for, ni konstriksion formidab d'in sant ospitalite an kelke zour, ni pwisans ekonomik so pei finn fer sa viris la per. Allah dir dan soura Mulk, "Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman." Quel est celui qui constituerait capable Quel est celui qui constituerait pour vous une armée capable de vous secourir en dehors du Tout-Puissant? Lennmi inn penetre dan sa mir la. Lennmi inn penetre dan la mir de laont fizik, kot finn fer plis ki 2 milion dimoun viv dan enn prizon ouver depi 2011 ziska 2020. Lennmi inn penetre dan sa miray la, ki pe fer lemond tranble. Kifer sa viris la pe fer la une dan media, pe boulvers notre environnement. Pourtan, sa viris la, li pa finn tie otan ki sigaret ou lezot fakter. Ena viris de lafaminn, ena viris zarm sofistike, ena viris de ladiktatir, ena viris diskriminasion. An Inn, an Kashmir, Uyghur, Myanmar, Palestinn, Yemen, Lasiri, Lalibi. Lom pa ti pez osi leze ki li ete azordi. Se enn sitiasion inik e tre grav don limanite an antie e temwin.